пекхарго аьлларг. Хьалхалерчу заман чохь вехаш Ӏаш хилла цхьа онда нарт. Адамаш чӀогӀа оьхуш вахана, церан юрт ягийна цо. И ягийна ша ваьлча, луьстачу хьуьнан йисте а вахана, мохь тоьхна цо дийнаташка, сагалметташка. Дадалург дада, тӀема дала ницкъ берг тӀема дала, со кху хьуьнхах сийна цӀе лато вал, аьлла. Кхин хьема ца хуьлуьйтуш, ша ма-аллара хьуьнан цхьана маьӀӀера дуьйна цӀе тесна наьрто. КӀелхьарвала ницкъ кхаьчнарг кӀелхьара волуш, цӀеран гӀовгӀа бен йоцуш тийналла хӀоьттина хьуьнхахь. Ягна яьлла хьун. Хилларг хӀун ду те аьлла, хьуьнчухула волавелла наьрт. Хьуьнан цхьана маьӀӀехь ало тӀехь бетталуш текхарг гина наьртана. Дакъаза ма бала хьо, текхарг. ХӀара цӀе йилле ас тоьхна мохь ца хезира те хьуна? ХӀунда Ӏий те хьо кху цӀера юккъехь? — хаьттина наьрто гуш долчу суртах цецваьлла. Хазам дера хезира суна, наьрт, ахь аьлларг. Ца хезира ала бакъо яц сан. Бакъ ду, наьрт, кху хьуьнхахь бина, кху лаьттахь кхиъна бара со. Ахь бохург дина, бовзачу хийрачу махка а бахана, кхечарна неслахь хуьлучул, кху сайн махкахь балар нийса хийтира суна. ХӀокху лаьттан Ӏекъан тӀехь суна массо а хӀума а ду гергара. ХӀара бу сан дайх бисина кхерч. Кхузахь сайн лаамехь Ӏожалла тӀеэцар вуно нийса хета суна, аьлла балбетталучу текхарго, ца кхеташ цецваьлла шега хьоьжучу наьрте.